Kallolo garetta silolongeng anak dara cantik, pada mawita pasanganna Keng sibawa Maudi. Weh, nabrak ibu-ibu e. Sahabat saya, alena Pak Kepala Sekolah DDI, alena Pak Imam. Dan sahabat saya, alena tadi Pak Protokol Ustaz Subhan. Dan seluruh yang hadir yang mudah-mudahan pada kemaneng namasei Puang Allah Ta'ala. Amin. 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 Bapak Ibu seluruh yang hadir, saya sudah sekitar 9 tahun lebih keliling Sulawesi Selatan di banyak kabupaten nasihat pernikahan. Bahkan ceramah kami sudah banyak ditonton di YouTube. Sudah hampir 1 bulan lebih ini tidak pernah pernah tiap hari. Nanti setelah ini saya di Buai, setelah di Buai di malam, kami ceramah lagi di Pinrang dan seterusnya sampai bulan 1, jadwal ceramah kami sudah banyak yang antri. Bapak Ibu saudara yang hadir, di mana-mana saya ceramah, saya sering pesankan ke bottingnya. Yang pertama, Sulaiman, passediangi benemu coto. Sulaiman, passediangi beneta coto, ah. Tania to coto okkoe warung la massu, tapi makanja pakongka. Apa koto macoa-coa manre coto, biasana pi menre tagang. Tapi koto malolo manre coto pada Sulaiman, lihat to sinuri tagang, bagai yoloi. Jadi passediangi benemu coto, di agar maksudnya coto C. Cintailah istrimu dengan sepenuh hati, karena banyak wanita yang melapor di pengadilan agama karena kurangnya rasa cinta dari seorang suami. Yang kedua, O, ongkoso. Passediangi benemu ongkoso, ongkoso mabbedda, ongkoso malli wajaju, ongkoso malli salara, ongkoso malli jilbab. Iya maneng kewajibanna aronewe menafkahi istri lahir dan batin. Yang ketiga, T, tuluslah menerima kelebihan dan kekurangan istrimu. Nasaba namo maga cantikna benemu Dewi, namo maga cantikna beneta, Pak, pasti engka kekuranganna. Maderri engka makkunrai macantik, desi anissa mannasu-nasue, macam mau appallawai bawang. Maderri engka makkunrai macantik, macam mannasu-nasu, awi, desi anissa mappessa-pessa e. Maderri engka makkunrai macantik, macca mannasu-nasu, macca tu mappessa-pessa, awi, pannennaka siha. Degaga sukku, Pak. Makanya terimalah kekurangan dan kelebihan istrimu. Yang keempat, O, oleh-oleh. Napoji ladde tu benewe Sulaiman, ko poliki jokka majjama, engka gaga itetengang lisu. Namomani bembe dua tassiditta, namomani apal dua tassiditta, napoji memang tutu benewe, narekko engka agaga itetengang lisu, narekko poliki majjama. Tapi idi benewe aja to sita makkeda, aja memang mulisu, iko degaga pole aja. Haruski saling mengerti. Selanjutnya, Bapak Ibu seluruh yang hadir, makkeda gurutta, iyapa nawedding botting aronewe. Kunulle maccenneri akkapitu dapurengnge. Aga bettuangenna ero Sulaiman, makkeda idi, passediangi matu beneta aju, kaju, waju, aju-aju. Kamu namero di? Pakkigere limamu di. Pakkigere limatta. Patattung aku. Oh, insya Allah kita mataddamu aju-ajunna. Aju, kaju, waju, aju-aju. Ini apa bahasa Indonesia makkeda, idi botting aronewe, passediangi benemu sandang, pangan, papan. Upabasa gauli supaya lebih guna mupahang di. Makkeda, alliangi matu benemu kulkas, alliatti benemu kompor gas, alliatti benemu kipas, alliatti benemu tas, alliatti benemu emas, alliatti otoras. Tapi namo engka kulkas, engka emas, engka kipas, engka otoras, tapi ko degaga paccasmu Sulaiman, ko degaga paccasmu, lisu bawa na jolo lo massepe mangoto ambulans. Mabbura, apa namo maga gertana aronewe, namo maga kanjana jamanna aronewe, namo maga eganna dina aronewe, ko degaga marupa sabbaraki. Tapi insya Allah matadda mo nawita. Yang selanjutnya, tudang-tudang aro denre lattukku, takko tuju mate ha botting makkunraie. Lalang atikku, wai, upa baga botting arone, lolongangi botting makkunraie. Upa baga Sulema, lolongangi Dewi, maka meni cantik la Dewita. Wasa itu mi bau, ya siba kore mega tau cantik. Ternyata pale okko aratang mega mato. Kallolo garetta silolongang anak dara cantik, pada mawita pasanganna Keng sibawa Maudi. Weh, nabrak ibu-ibu e. Penonton to pale ustaz e, silolona waktu tenang. Dewi Ndi, pakessing ladde bateta mada ilakketta. Magai, apa ko wita-wita garetta na botting aronewe. La Urasa wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Jadi pakessing bateta madai engka eppa tajagai, nomoro siddi, jaga kepalanya supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya supaya tetap senang. Yang ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Insya Allah barakka itu di turun saya terruki lakketta. Nasaba, Pak, parellu metto tu saya ladda benewe, Pak. Magi, Pak, na parellu saya ladda benewe, kelebihanna bene luar biasa. Iyatu, Pak, bainewe maderri najama jama-jamang lima rupa dalam satu waktu. Maderri, Pak, baine mattengngangi mannasu, mattengngangi mannasu tukung purogasi massessa tui, mattengngangi massessa massarring tui, mattengngangi massarring najagai tui anakna, mattengngangi najagai anakna sempa tu ma-Facebook. Tuju maneng ero jama-jamangnge, Pak, de'gaga salah. Tapi kapan karone mattengngangi ma-HP, teppedangi makkeda jagai jolo anakmu cinampe. Iya, bukannya HP salah pesse, anak-anak tappa solla. Makanya, Pak, wanita itu luar biasa. Makanya Sulaiman, saya laddai benemu. Pole ka Petra maccerama ke makkutana, "Pak Ustaz, pekko ji carana melo saya beneku na maka pannennakang?" Apa sani kasi manenna, napassomi kasi takkono si subuh juru mappigau, mappammula subuh, lopa saya mattawape, lakkai keddi, bali soli, dui peddi, rajippa. Apa sani manenna, napassomi kasi takkona. Ai de, Pak Ustaz, lettu je wenni beneku manenna, di bawah lima tinro nataro. Anre bawanni antimu, Pak. Tama tinro masija. Insya Allah matinro ki masija, manre ki antimu. Tapi engka to lakkai makkeda, "Pak Ustaz, makkaleleang toni asa di narekko de nannenna beneku lalana tassiwenni, wangga toni asa di pengantar tidur." Ah, idi mani. Selanjutnya makkunrai kanja'e, macca panguju tau lao, macca duppai tau pole. Dewi, ko mejjokka lakkaitta lao majjama supaya salama iri jama-jamanna ndi, baui limanna nappambacang, "Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim." Engka si lakkaitta pole majjama, baui limanna ko engka dina bawa, nappa tabacassi makna pabbaressangnge. Iya ko itu mabacangngi ndi, insya Allah depa baja cappu itu di naka sipole. Aga ibacangngi, baui limanna nappa ibacang, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin ma razaqtana." Insya Allah barakka itu, depa baja cappu itu die, namaega sipole. Tapalai donna, Bu? Depa, ko depa tapalai matu ko maddena, tabukka HP ta, tasappa ku YouTube. Ceramah Bugis Muhlis Syamsuddin. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Aga danna ko mejjokka lakkaitta, Dewi, salamun qaulam mir rabbir rahim. Engka lisu lakkaitta ibacangngi doang, "Alhamdulillahi rabbil alamin, ala kulli halin ma razaqtana." Apa engka lakkai, Pak Ustaz, ya nasala baineku pole ka majjama mega ladde pakkutanana, nigi tau musiboang, nigi tau mugandeng. Lo telpon ko de makkai, lo WA ko de balasi. Appessangngi jolo lakkaitta turu puse'na tudang nappa tatanai. Kanja paga tu, Pak, ko engka baine patanai. Bapakna aga me tinung, iya ga ma macakke. Bapakna aga me tanre, iya ga manasue, iya ga mamatae. Bapakna matakko ki kama pole majjama, o melo pessa-pessa bitita. Pessa-pessa ni bitina lakkaitta Dewi nappai makkelo-kelo, macam ki makkelo di. Supaya romantis, aga yelo Pak Ustaz, assalawani pessa bitina. Salatullah, salamullah, bitina ipessa langi makeddo. Supaya romantis sih. Ah, selanjutnya, sewaktu-waktu ndi paressa-ressa HP na lakkemu, ah. Magai, maderri tu engka arone, Pak, maderri engka arone, Bu, anti asenna sissenna, noki ko HP na anto. Maderri tu engka arone, indo asenna sissenna, noki ko HP na kurir. Apalagi ko mello WC bato HP, paressa-ressa lalo ni HP na. Selanjutnya, pada malolo maneng mopi witana, meka pagguruki pabbura malolo pulana. Iya ku iye mbaca die, iya ku iye mupigo, insya Allah teri malolo pulana ki natanga tauwe. Sulaiman, ko puraki berhubungan pertama, meki lanjut hubungan kedua, aja jolo mupatterru sebelum mala wae sikaca. Iya ro wae sikaca, bacangi inna a'tainakal kausar katellu, karena Telaga Kausar itu tidak pernah kering. Baru bacakan salawat tujuh kali, baru itu air minumki berdua dengan istrita. Minumki berdua dengan istrita. Dan ini sering dilakukan Nabi. Barakka itu di, insya Allah tuli malolo pulana ki itu natanga tauwe. Ah, tapi ini berlaku untuk pengantin baru. Untuk pengantin matoae aja natapake. Dia itu tau malolo pulana. Matoa pulana mi mesa. Ah, terakhir, karena melo api reboti tauwe. Mohon maaf saya tidak panjang lebar. مولاي صل وسلم.